Ni kugendete kwa ene kigwa kubwatikana no gotekerana kwa magendrase bungeria ya Nyaribari Chache imeye kaunti ya Kisii. Kolengana no goteteka kwebara ijibone koro chinsemo cha Kiogoro chinsemo chotamba ni gobona amenye bense na utumenke bebaleyo barokane ko mochimo bunge bwensemo Israel Chanda sogote wona tarekera nimero mbili ya senchere bwenete nagati yabo ni gobate bire chinsemo cha rokane goti wa maiga aswe bungeyo de wona baga nichibara nabo igoko borgo sistema nabo igona mache ngati emechande gendrete ko chanda amenye kuru asensemeyo unatoko manyigwa asenchera yobo ime Abwo ngati y'abatumeki bebale kurwa chinsemo cha Kiogoro ikansemeria yo tambase bunge ya Nyaribari ejo sarigete bagote abuna etaligoetekam kolengana amenye abuni gobono baganiro mu bunge bwenseme yo Israel Chanda kone kubunangwa esokero kanyara kubaroseri balejo ego chinga kechwa mo chiri asogote abuna rokana ka nseme yo magega anemono ase amangana lengete amagenderero Marieta na Robert Bosire Nyamao orboke bwega tuo kiana giaria sekwa gatari mwesimi wa Israel Chanda twakuganiriwo chichororo tororere no ene para munesarege musimi goito Chanda mbire rutore ntuna abantu ba okoranje toinyure muna kwegure pare ye Chanda gete gantre ne pare korwabo Kiogoro bokebo utamba oranje ntubwati para ye pare mo getera amare mo koka una ba minto batebire nge pare koru Kiogoro ye kabokebo yagenda utamba amaene yasalikire boni gabuni mbura yatakire gutwa baroreto abaguchikorwara togusukuma nechiwire baromba kera mirogoro umwesimi waito saida Chande tokonye ayani gago chama ga yamenye kurwa senseme yu aseri tukoria lero konyora chinga kichingo ngwaso konyara kumwiro murere babwatinya getari eyengo bwatakana buna bare njarenge goeteka ane mioro tobogore tiri tukorigima tokora byagara chipeke chietyo morwaire ritwa bwatari tukoria lero akabana ga twabwa to murwaire twachande kira chigali go chianga na kichanda tu akagochorete na igwachiete tata gwachito gatutika bokebo muna toraba kebo gosenga kiokale woigo asinga kicho koborirwa ni gukoro goja somo bungo yo asima mochiri na gote abuna ne abanta bakego sono mubaromo kemono obwate estima asensemeyo ni gochinga kichibaga niria nyara kumurekera boigo okobe ko chinguru cyumurero ase ensemeyo igo twatengera iri gokunyora na ando torengera ri mahata na mangana yestima nto Chande gete mono ne pare era mauru mumo teriko nyara goeteka igo abaminto gosena kimwaigwa tobwato mu Chando asestima abantu baetwe nusu abande bangira ubatigarete nibe yabagutumia ntoma etinga mu Chando Kiogerire otana gocha gosebona abantu babokebo okobora kwa mache bogonga time Chande gendrete kobasega segia abamenyabo asebate bere buna goikira boni igambara robo koryo buya anemona samangana lengeta mache none chinguru chestima yemaiga yegesima konyara kunywa asensemeria boronyi aswekira boni iga bataramanya bune kerenga kiegesime kyo kereki kiarenge woigo ntubwatia mache egesima gekali mu boronyi sukuru intwanye kumanga ngikiagerete ntubwati mache estima yoka abantu mbabere babekire boronyi ngima abantu nibe atokororera ngakitogokora ngakitokororo abakaji Reporteria Ndizi TV ritana na nchi nkuru kwa Vincent Onyancha.